Prime Minister Narendra Modi para koise, desh laga resources te garib manu khan logote sobse pohila hak tu thaki ase. Advisor for Food aru Civil Supplies KT Sukhalu para sob logot onurodh kuri samaj nimite bura buri khan para bishi bhal kam kuria logote man di kena celebrate kuri bole koise. Sorkar para Intangki National Park tu eco tourism aru wildlife safari karone ekta hub banai dibole bhabana ase aru Perry Agostini, Ferenc Krausz aru Anne L'Huillier khan logote 2023 Physics Nobel Prize tu dise. Itia pura khobor. National Voluntary Blood Donation din tu aji Kohima te students khan aru khun dia pra jibon bachai dibole kam te modot dibole icha thakia khan pra manaise. MLA Dr. Cholodio Rotso pra khun dia laga kam te medically aru atma te bi jibon bachai dia laga koi dise. Rotso pra khun laga alag alag kisam aru etu laga dorkar khan janai dise aru students logote etu area te nijor gyan uthai dibole koi dise. Vice Principal Kohima College Kenny Lisa Nikha pra naujawan manu khan majote khun dia laga janani barhai dibole dorkar janaise. Nikha pra etu din tu realization laga somoi ekta hisab aru dusra laga jan bachai dibole khun dibole kodam uthai dibole matia hisab ase bili koise. Deputy Commissioner Tuensang Lithrong Latongbi Rotsa pra district bhitor te sob pharmacies aru medical stores te CCTV cameras khan dhali rakhibole hukum tu dise. Rotsa pra koise ki sob pharmacies aru medical stores jon pra XH aru H1 drugs bikri kuri ase, tai khan pra CCTV cameras khan rakhi kena thik recording kuribole aru sobse komti te 2 mohina laga recording bachai rakhibole koise. Deputy Commissioner pra koise ki etu kuria pra security uthai di kena mana kuri dia substances bikri kuria te sai rakhibole paribo. Ministry of Railways pra etu laga notun All India Railway Timetable jon logote Trains at a Glance, TAG hisab bi paijan kuri ase. Etu tu Indian Railways laga official website te pabole paribo. Notun timetable te 64 services khan Vande Bharat trains aru dusra 70 train services khan tu passengers logote aram aru bhal mofusal experience karone di ase. Notun timetable pra alag alag cities majote bhal pra jorai dibole aru mofusal laga somoi kom kuri dibole paribo. Passengers khan logote notun timetable hisabe departure aru arrival timings khan tu sabole advice dise. Aru ek din rakhia health mela tu Changlau Bosti Noklak te Ayushman Bhav initiative laga bhag hisabe jorka kurise. Event rakhia pra dorkar health services dibole aru local manu khan logote janoni dibole rakhise. Etu te alag alag activities rakhi kena public health barhai dia te Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana aru Chief Minister's Health Insurance Scheme karone registration kuria, bacha janam hobole thakia ama khan karone antenatal care services dia, laga lagi nakuria bimar khan screening kuria, tuberculosis aru hepatitis karone screening kuria, family planning services, bacha khan karone immunization services aru alag alag health logot joria topics te focus group discussion kuria khan milai kena rakhise. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki desh laga resources te garib khan logote sobse pohila hak tu thaki ase. Jagdalpur, Chhattisgarh te ekta public meeting te kotha kuri Modi pra koise, kunu jati nohole dhorom nasai kena garib khan laga khushi aru sukh nimite sorkar laga dedication rakhi ase. Prime Minister pra koise ki Viksit Bharat laga supna tu ketia desh laga sob state, sob district aru sob bosti khan tu unnoti hobo, tetia hi etu laga labh tu sacha di hobole paribo. 27,000 crore toka dam project suru kuri di Modi pra koise, project pra unnoti tu jaldi ani dibole, notun employment hobida khan banai dibole aru notun industries karone mon uthai dibole ase. Tai pra koise ki physical, digital aru social infrastructure pra Bharat laga unnoti karone ahi thakia dorkar khan milai dibole lage. Rail, rasta, airport, power projects, transportation, garib khan karone bohibole ghor, educational aru healthcare institutions laga project te steel laga dorkar janai di kena Modi pra koise, sorkar pra bishi kadam khan uthai di kena jua 9 sal somoi te steel production te desh tu self reliant banai dise. International Day of Older Persons tu Zunheboto, Tuensang aru Meluri te manaise. Zunheboto te program te kotha kuri Advisor for Food aru Civil Supplies KT Sukhalu pra sob logote milai kena samaj nimite bura buri khan pra bishi bhal kam kuri dia tu man kuri kena celebrate kuribole onurodh kurise. Tai pra koise ki bura buri khan pra samaj aru naujawan generation laga jiban banai dibole dorkar kam tu kurise. Senior citizens pra bishi dukh diktari pa khan tu wapas sai jabole Sukhalu phalo pra mon uthai dise aro tai khan laga dorkar, tai khan logoti ijat kuria, buja buji kuria aro surakshit laga dorkar di janani barhai dibole koise. Sukhalu pra koise ki International Day of Older Persons mania pra bura buri khan laga dorkar khan paichan kuri dibole aro tai khan laga dukh khan de health care, social security aro dusra services laga janani barhai dibole hobida ekta di ase. Deputy Commissioner Lithrongla Tongpi Rotsa pra samaj logoti bura buri khan pra bhal modot dia tu janai dise. Tai pra koise ki bura buri hoi jua pani monjur icha nohole gyan di komjor hoi jua nohoi, kintu cultural history aro kam laga value di gyan bishi dhon hua dikhai ase. Lithrongla Tongpi pra naujawan generation logot morom, surakshit aro modot pra bura buri khan logoti di kena tai khan laga gyan aro experience laga dorkar tu paichan kuribole onurodh kurise. Commissioner aro Secretary Department of Forest, Environment aro Climate Change, Kikheto Sema pra koise, sorkar pra Intangki National Park tu eco tourism aro wildlife safari karone ekta hub banai dibole bhabana ase. Wildlife hapta tu Partnership for Wildlife Conservation laga theme niche di mania somoi kotha kuri Kikheto pra koise, Intangki tu national dhon bostu ekta ase, etu karone community aro sorkar majo te partnership kuri kena etu bachai rakhibo lage. Tai pra sob Naga khan aro bishi tu osoro thakia bosti manu khan communities logot etu nimite sorkar logoti mil milap kuribole onurodh kurise. Chief Wildlife Warden Veerpal Singh pra koise ki Nagaland te jungle khan bishi bhag tu private laga thaki ase aro sorkar laga khali 3.5% nishina ase. Etu karone public pra mil milap nakurile department pra bishi kuribole naparibo. Singh pra koise ki etu sal laga theme pra dangor wala significance aro bishi tu Nagaland laga context te rakhi ase aro sob logote jungle aro biodiversity jotom kuri rakhibole nimite hat milabole onurodh kurise. Program somoi te Memorandum of Understanding tu department aro Intangki laga aspas thakia 16 bosti khan majo te sohi kuri kena ami khan laga Intangki National Park aro etu laga biodiversity tu bachai kena jotom kuri rakhibole ase. Memorandum te department pra eco developmental kam khan tu etu aspas thakia bosti te livelihood bhal kuri dibole nimite aro local naujawan logote dusra employment hobida khan tu trainings aro human resource development laga niyam di dibole khan milai kena rakhi ase. Royal Swedish Academy of Sciences pra 2023 Physics Nobel Prize tu Pierre Agostini, Ferenc Krausz aro Anne L'Huillier logote experimental methods jon ba electron dynamics laga study karone light laga attosecond pulses generate kuria karone dise. Academy pra koa hisab te tai khan tinjon logote nijor experiments karone paichan kuri di kena juntu pra humanity logote notun hatiyar di kena electrons laga dunia bhitor te atoms aro molecule laga explore kuribole dise. Tai khan tinjon pra light laga bishi khata pulses tu banai kena rapid process jon te electron move kuria nohole energy bodli kuria tu napi kuri etu dikhai dise. Laureates laga kam pra agoti kuribo napari thakia investigation kam khan bishi joldi kuribole dibole ase. Physics te Nobel Prize tu hodai sal dia award ekta ase, jon tu Royal Swedish Academy of Sciences pra physics laga field te manu khan nimite sobse bhal modot dia khan logote di ase.